Halo guys, di video kali ini gue gak bakalan bikin video editan lagi, karena untuk kali ini gue akan belajar sabang dikit. Karena gue baru dapat kiriman, yaitu knalpot baru. Keren. Tanpa basa-basi lagi, gue bakal langsung coba ini knalpot gue pasang di motor gue. Kalian boleh like, comment, and subscribe buat video kali ini. Oke guys, sekarang kita akan coba dulu seberapa besar suaranya. Ya guys, di sini kita sedang memasangnya, tapi ada sedikit masalah, yaitu untuk pemasangannya bagian lubang ini tidak sesuai dengan bautnya. Jadi mungkin besok akan selesai, tapi tunggu saja tutorial yang lainnya. Oke? Yes.